nii , no tere kõigile nüüd veel kord siis . ma näen suure rõõmuga , et meid on siin juba päris suur hulk kogunenud . vaadates selle järgi , kui palju registreerunud on , siis veel osad ilmselt kohe-kohe on liitumas . ja meie tänane veebiseminar on siis selleks tehtud , et natukene täpsemalt läbi rääkida , mis asi see ProgeTiigri seadmete taotlusvoor on , kuidas seal osaleda , kuidas osaleda nii , et see oleks tulemusrikas , missuguseid asju võib-olla mõelda ja tähele panna , natukene taustainfot ka , et mis on siis see ProgeTiigri programm üldse ja võib-olla kust leida abi , kui nüüd tahta seda IT-õpet oma koolis ja lasteaias parimal moel sisse viima . ja mina olen Kristi Salum , ProgeTiigri programmijuht , enne seda päris pikalt olnud õpetaja Gustav Adolfi gümnaasiumis , koolitanud õpetajaid ja alustanud seadmete kasutamist ja programmeerimise ja robootikaga noh , umbes 12 aastat tagasi . nii et kogemus nii õpetaja kui koolitajana on selles osas ka olemas , kuidas ja missuguseid seadmeid , kus võiks kasutada . ProgeTiigri programm on siis selle jaoks ellu kutsutud , et tõsta siis digipädevusi ja õppijate tehnoloogilist kirjaoskust , ehk siis meie eesmärk on tegelikult see , et kõik õpilased üle Eesti saaksid tehnoloogiliselt kirjaoskajateks , sellepärast et ükskõik kuhu me ei vaata , ükskõik mida me ei tee , igal pool tehnoloogia ümbritseb meid ja selleks , et meie lapsed saaksid tulevikus hästi hakkama , on igal juhul vaja neile juba varakult hakata õpetama ja aru saama , kuidas tehnoloogia töötab , aidata neil saada sellisteks tarkadeks tarbijateks ja veel enam , et nad õpiksid ise looma , sellepärast et selles kõiges sõltub meie oma tulevik , mida meie lapsed oskavad . ja sellepärast on tegelikult hästi oluline , et kõikides Eesti koolides ja lasteaedades oleks lastel võimalus siis alustada robootika programmeerimise multimeediaga üsna varakult , mängulisel moel , sest sellisel moel on see õppimine ka kõige tõhusam ja väikeste sammudega saavad nad järjest targemaks ja kunagi tööturul on nad väga tublid tegijad . sest et tõesti , et tänapäeval ei saa enam ühelgi erialal hakkama , ilma et sul tehnoloogilist taipu ei oleks . ja ProgeTiigri programmi eesmärk ongi siis see , et me ühest küljest tahame seda huvi tekitada nii õpetajatel , aga eeskätt õpilastel , kättesaadavaks teha , et see IT-õpe muutuks kättesaadavaks sellel moel , et seda tõesti on võimalik praktiliselt läbi katsetada ja teha . ja siis arendada seda tehnoloogilist kirjaoskust . ja üks suur tugimeede selle jaoks ongi siis see , et me toetame juba päris mitmendat aastat seadmete hankimist koolidel ja lasteaedadel ja see on siis üks selline võimalus , kuidas parimal moel siis oma koolis IT-õpet andma hakata . nüüd ma unustasin enne öelda , ma nüüd räägin selle jutu ka ära , et kui teil tekib vahepeal küsimusi , siis siin tekstikastis paremal pool on see koht , kus te võite oma küsimuse kirja panna . mul on siin assistent Kristine abiks , nii et kui tema märkab midagi sellist , mida meil ei ole plaanis rääkida või mis on kuidagi väga oluline veel üle rääkida , siis ta annab mulle märku , et siis me saame seda teha , sest ma samal ajal osalejaid on hästi palju , siis nii on lihtsam natuke , nii et seal võite märku anda ja kui on väga põletav küsimus , selline , mida te tahate kindlasti kõva häälega välja öelda , näiteks lõpus , siis on see käedest tõstmise võimalus ka olemas . aga seda on siin võib-olla veebiseminaril natukene keerulisem kasutada , nii et pigem eelistaks praegu seda , et te siis küsimused panete sinna alla kasti kirja . nii , aga lähme siit edasi . nii et täna teie olete siia kogunenud just selleks , et seadmete taotlusvooru kohta rohkem kuulda . nii et see on tõesti üks asi , mida me juba aastaid teeme . lisaks sellele siis luuakse ProgeTiigri programmi raames materjale , mille abil siis on lihtne neid seadmeid rakendama hakata . on koolitused õpetajatele , nii kalenderkoolitused , mis on siis kusagil koha peal , kus saab üle Eesti osa võtta ja samamoodi ka siis tellimuskoolitused , kuhu saab , mida saab siis tellida näiteks oma kooli või lasteaeda või oma piirkonda või oma omavalitsusse . ja vahendame siis selliseid parimaid praktikaid ja nüüd meil on päris aktiivne võrgustik olnud , aga sellest kevadest , õigemini nüüd sellest nädalast on meil siis olemas ka selline ProgeTiigrite nõustajate võrgustik , kelle kontaktid on kodulehel olemas ja kes on just need , kes saavad teile esimesena nõu anda selleks , kui te jääte hätta näiteks seadmete taotlusvoorus oma kas seadmete valikuga või siis selle taotluse esitamisega . ja siis me korraldame ka üritusi , võistlusi õpilastele ja
ja siis ka selliseid teavituspäevi ja infopäevi õpetajatele. Ja kõikide nende tegevuste suurim eesmärk on siis see tõesti, et meie õpilased oleksid tehnoloogia valdkonnas taiplikud. Mõned arvud ka siia. Siin on nüüd siis aastast 2014 on siis seadmete taotlusvoorus juba osalenud terve suur hulk haridusasutusi, kokku üle 500 haridusasutuse. Ja igal aastal on siis, noh, välja arvatud siin 2015, kui see seadmete taotlusvoor oli natuke teisel moel üles ehitatud, on üle 100, peaaegu 100 ja veel teist 50-60 otsa on siis saanud neid seadmed Progetiigrit taotlusvoorust ja need summad on siis ka kasvanud siin. Ja rõõm on teatada, et sellel aastal on siis see summa veelgi suurem kui oli eelmisel ja üle-eelmisel aastal, nii et me saame veelgi rohkematele koolidele lasteaedadele rõõmu teha sellega. Nii ja siis selle aastane taotlusvoor algas siis 14. märtsil, läks me siin info üles ja kestab siis 23. aprillini. Ja kogusumma on siis 286 000 eurot, noh, natukene siiapoole sinnapoole, aga noh, umbes selline see summa on. Kodulehel on info kõik olemas, et saate veel pärast sealt veel üle vaadata. Ja tegelikult koolidesse ja lasteaedadesse pidi see info jõudma siis ka uudiskirja kaudu, sotsiaalmeedia kaudu või siis võrgustiku kaudu. Et kuna teid on siia päris palju kogunenud, siis ma saan aru, et tegelikult ühe või teise kanali kaudu see info on kenasti teieni jõudnud. Ja ma tean ka seda, et tegelikult kuna see aasta aastalt on järjest populaarsemaks läinud see seadmete taotlusvoor, siis tõenäoliselt juba ka oodatakse seda pikki silmi, et millal nüüd jälle see aeg käes on. Ja miks me siis seda seadmete taotlusvooru ikkagi korraldame? Et tegelikult on meil päris suur ülesanne ja eesmärk selleks aastaks, et siis tõesti IT-haridus oleks kätte saadav kõikidele õpilastele. Et igas Eestimaa otsas, igas koolis oleks see kätte saadav ja et ka suuremas osas lasteaedades see võimalus saaks olema. Sest lasteaiad on siin viimastel aastatel hästi aktiivseks läinud, aga kuna koolidel on võibolla väikene edumaa, siis nendel on juba lootust jõuda selleni, et kõikides koolides on ikkagi hakatud IT-haridusega tegelema. Lasteaedade puhul siis on praegu veel olema seal nii-öelda poolel teel, et kui me mõtleme Progetiigri tegevuste peale, siis umbes 60% lasteaedadest juba ühel või teisel moel meie tegevustega seotud on. Ja seadmete taotlusvoorus oli eelmisel aastal meil siis kaks osa, olid siis need, kes taotlesid seadmete taotlusvoorus toetust esimest korda, olnud varem meie käest toetus saanud ja teised siis need, kes on juba saanud, siis nii-öelda korduv taotlejad. Sellepärast, et need, kes ei ole veel saanud, nendel oleks vaja alustamiseks kindlasti oma seadmeid, sellepärast, et kui mõelda eriti just nooremate õpilaste peale, siis selline programmeerimise kätte saadavaks ja arusaadavaks tegemiseks on väga hea, kui on olemas robootika vahendid, millega kohe rakendada või et 3D modelleerimise tulemust kohe siis ka printeril näiteks välja printida. Aga korduvtaotajate puhul meil on see lootus, et need, kes on juba alustanud ja kellel on mingid seadmed ja kes need juba hooga rakendavad ja on juba väga hästi neid oma õppetöösse sisse viinud, siis nendel kindlasti on juba uusi põnevaid ideid. Need on kindlasti need, kes kasutavad ja katsetavad uusi võimalusi ja nende puhul me siis loodame, et nad jagavad pärast ka siis oma neid häid ideid ja tulemusi ka teistega. Nii, siis võimalik taotleda on seadmete taotlusvoorus siis mikrokontroller arendusplaate, robootika komplekte, põrandaroboteid, robootika komplekte, neid, mis on siis no näiteks Lego robootika komplektid. Elektroonika, mehaanika kitte, 3D printereid ja 3D printeri kitte ja programmeeritavaid droone. Et mitte siis neid droone, mida saab lihtsalt puldist juhtida, vaid just need, mis eeldavad ka seda, et seal on vaja siis ise programm välja mõelda. Ja siiamaani eelmistel aastatel meil on olnud see, et me tahvelarvutite ja arvutite ostu pole sellest taotlusvoorust üldse toetanud, siis sellel aastal me otsustasime, et üldjuhul me jah, lihtsalt ainult arvutite ja tahvelarvutite ostmist ei toeta, aga kui see on vajalik selleks, et üks või teine robootika vahend tööle panna,
siis on teda siiski vaja, sest et praegusel hetkel on mõned robotid, no näiteks Dash ja Dot ja Osobot, ja et nendel on olemas väga head rakendused, mis just eeldavad siis seda, et on olemas ka tahvelarvuti, millega nad tööle panna. Et siis sellisel juhul saab taotleda ka tahvelarvuti jaoks või siis ka arvuti jaoks, aga siis see summa ei tohi olla suurem kui 30% kogu sellest toetussummast, mida te taotlete. Ja mida me veel otsustasime, et sellised põrandil robotite matid, no näiteks B-boti matid või, et neid me ei toeta, sellepärast, et tegelikult see on üks koht, kus saab väga hästi neid laste loovust ja ka õpetajate loovust rakendada, sellepärast, et neid annab tegelikult väga hästi ise teha. Et selleks need suured tahvlipaberid, millega eriti millel on ruudustik all, nendega on väga hea ise teha igasuguseid põnevad need matte. Ja või siis kui ikkagi leiate, et need matid on vajalikud, siis lihtsalt selle jaoks tuleb leida mujalt vahendeid. Ja muud sellist, et kui teil on juba mingid varem vahendid, et te nüüd tahate mingid lisaklotse või midagi, siis selliseid asju me ka ei toeta. Ehk siis, et ikkagi need sellised suuremad asjad, robotid, komplektid, mis on sellised suuremad, ja siis nendega kaasas käivad sellised tõesti vajalikud, ma ei tea, akud või muud vahendid. Aha, CNC seadmeid. Nii, ma arvan küll, et saab. Nii, ma selle CNC, nüüd ma pean veel ise ka täpsustama. Aga ma arvan, et see sobib küll meie siia selle programmi alla. Nii, ja siis taotlus tuleb esitada siis hiljemalt 23. aprilli tööpäeva lõpuks. Et just miks me sellise aja panime, et eelmised aastad on näidanud seda, et muidu võib tekkida öösel suur paanika ja öösel ei aita mitte keegi. Et igal juhul soovitame mitte jätta seda taotluse esitamist viimase hetke peale, et pigem nagu proovida seda varem teha, sest kui tekib mingisugune tehniline virtuaalreaalsuse asju me ei toeta sellel aastal. Et arutasime siin seda asja ja praegusel hetkel jõudsime selleni, et sellel aastal see ei ole meie toetuse koht. Nii. Ühesõnaga, et ärge siis jätke, mida ma tahtsin veel öelda, et ärge jätke väga viimase hetke peale siis seda taotlust esitamist, sest kui tekib mingisugune tehniline tõrge konkursi veebis, mida ikka võib juhtuda, siis eriti kui paljud inimesed korraga üritavad seal midagi teha, et siis pigem alusta natuke varem ja siis on kindel, et jõuad seda kenasti ära teha. Ja siis konkursi veeb on siis võib-olla mitte, noh, kuidas ma nüüd ütlen, kõige mugavam koht, aga kui seal nüüd niimoodi rahulikult vaadata neid küsimusi, seal on ka täpsustused enamalt jalt juures, siis tegelikult on ta täitsa kenasti täidetav. Kui te nüüd olete korra sinna vaadanud ja siis jälle uuesti lähete, siis ikkagi peaksid seal vahepeal salvestama ja kui te olete esitanud, siis Kristina, kas seal tuleb teada ka, et nad on esitanud? Neile. Et kui te panete seal konkursi veebis, olete seal ära esitanud ja panete kinnita, siis ta peaks kenasti saama esitatud. Kui on mingisugused kahtlused, siis võib ka üle küsida alati. Et siis me saame vaadata, et kas teil õnnestus see, kui on tunne, et äkki see ei saanud hakkama. Nii, siis selle kohta veel tahtsin seda öelda, et ma panin siia just pildi sellest taotluse algusest andmed haridusasutuse kohta, et üks asi, millega me oleme siin eelnevatel aastatel hädas olnud, on see, et haridusasutuse registrikood on vale või on pangakonto number vale või ei lähe see pangakonto omaniku nimi ja number kokku. Ühesõnaga palun kindlasti need, see esimene ots üle vaadata hästi tähelepanelikult, et kas kõik need arvud, mis te sinna kirja panete, on õiged, kas kõik need andmed kehtivad, sellepärast, et muidu pärast võib juhtuda, et ei saa seda raha kätte, kui teie taotlus on positiivseks kuulutatud ja raha teieni jõua, siis on ikkagi väga suur kahju. Nii et hästi olega vaadake üle, sest see on palju lihtsam, kui teie vaatate oma andmed üle, kui et meie pärast vaatame siin mingi 400 ja kooli ja lasteaia andmed üle. On palju raskem vigu leida. Ja siis taotlusele tuleb juurde siis lisada seadmete hinnapakkumine ja siis näidistegevuskava, kuidas neid kasutama plaanite hakkama. Et sellest ma kohe räägin ka natukene pikemalt. Ja siis
et meil on siis tõesti, nagu ma enne juba ütlesin, et meil on siis esmakordsed taotlejad, kes pole varem üldse saanud. Ja selleks, et nüüd teada saada, kui nüüd tõesti, ma ei tea, võib-olla inimesed on vahetunud asutuses ja ei tea täpselt, kas nüüd olete saanud või ei ole saanud, siis kodulehel taotlusvooru all on kohe vaata, kas oled saanud siin. Ja siis, kui te sinna klõpsate, siis te saate lahti tabeli, kus on kirjas kõik koolid ja lasteaiad, kes on varasemalt saanud. Ja kui nüüd mõelda nende esmakordsete peale, siis noh, meie lootus on jah see, et hakatakse siis seal seda süsteemset ja jätkusuutlikult IT-d õpetama ja iga samm, mis te selles suunas teete, on juba väga hea. Ja nende puhul, kuna algajatel võib-olla on natukene keerulisem kohe alustada juba, siis me oleme ka teinud nii, et teil oleks võimalik saada suuremat toetust. Need, kes on juba varem saanud, et nendel on mingi baas olemas, et nendel on siis oma osaluse protsent suurem. Aga need, kes on esmakordsed, nendel on siis 15% ja meie siis omalt poolt sihtfinanseerime siis 85% ulatuses. Muidugi võib alati oma osaluse seda suurendada ka, kui soov on selline. Aga siis kõik selle meie poolt makstava siis summa ülempiir on siis 3750 eurot. Nii ja siis kui, et ei juhtuks selline asi, et need seadmed lihtsalt, noh, et on tore küll, kõigil on, kõik tahavad, ma siis tahan ka, et mitte sellist olukorda ei tekiks, vaid et tõepoolest, et need õpilasteni hakatakse kohe neid ka kasutama, neid asju õpilastega koos, siis me oleme tegelikult, noh, nüüdsed väiksed survemeetodid siia kirja pannud, et me väga tahame, et need seadmeid saanud lasteaiad ja koolid võtaksid osa meie Progetiigri sügisesest õppeliasüritusest ja formaat on sama nagu eelmisel aastal, et me anname ette ülesanded sellised väiksed väljakutsed, mida siis lahendada oma koolis või lasteaias ja see ei nõua kindlasti sellist suurt ettevalmistust ei õpetajalt ega õpilastelt, vaid see on pigem see, et saada see julgus, et see ei ole raske, ma saan hakkama, ma proovin, ma katsetan. Ja need ülesanded tulevad erinevad ja siis neid saab lahendada ja siis märkida ära oma osalus. Et selle kohta siis täpsem info tuleb natukene hiljem. Ja lisaks sellele me otsustasime, et koolidel ja lasteaedadel, kes alustavad, oleks ilmselt julgem ja tugevam tunne, kui neil oleks selline toetav veebikursus. Ja sellel veebikursus ei ole selline hästi tihe ja väga raske programmiga, vaid pigem on see, et iga kuu toimuvad üks-kaks tegevust, antakse vihjeid, kuidas ühte või teist vahendit kasutada, missugused materjalid selle vahendi kasutamiseks on olemas. Ja kindlasti osalevad seal toetajana siis ja koolitajana inimesed, kes juba ise reaalselt praktiliselt kasutavad neid asju, kes oskavad kõige paremal moel nõu anda, kuidas siis rakendada ühte või teist seadet, mida te olete siis oma soetanud. Aga kui nüüd teil on juba, no see veebikursuse mõte on just see, et see nendele koolidele ja lasteaedade õpetajatele, kes tõesti varem eriti kokku puutunud pole, koolitustel pole käinud, omal koolis lasteaias kindlasti ei ole seadmeid, et tõesti noh, väga ebakindel tunne on, et see on just mõeldud selleks, et neid toetada. Kui aga selles teie asutuses on olemas juba õpetajad, kes on meie koolitustel käinud või mõnel teisel koolitusel, kus nad on saanud parajad vajalikud oskused kätte, siis noh, nemad ei pea osalema, aga sel juhul peab siis olema kinnitus ja meil näha, et tõepoolest on need õpetajad olemas. Ja siis lõpuks tuleks siis esitada ka aruanne selle kohta, kuidas need seadmete rakendamine on siis läinud. See ei ole väga pikk ja mahukas asi, küll aga me tõesti tahame näha, et need mõtted, mis teil on olnud ja need eesmärgid, mis teil on, et te need siis rakendaksite. Ja korduvtaotlejate puhul on siis jah see, et nendel oma osalusprotsent on siis 30% ja meie paneme siis omalt poolt 70% ja jällegi võib siis seda jälle oma osalust suurendada. Aga summa lõppkokkuvõttes on siis 3750 eurot ka neil. Ja nüüd siin on üks väikene lisaklausel juures, et need asutused, kes meilt on saanud toetust ja näiteks ei ole esitanud korralikult aruannet pärast seda, siis noh, nendele me ei taha enam anda. Sellepärast, et kui on võetud endale mingi kohustus, on saadud seadmed siia ja me kuidagi ei ole aru saanud, et kui hästi neid on rakendatud, et siis me võib-olla lihtsalt leiame, et seda
summat ja seda raha ja toetust on vaja rohkem nendel, kes seda paremal moel tahavad kasutada, mitte lihtsalt ei taha seda kuskile sinna seisma osta. Nii, ja nüüd sellel aastal on selline väike uuendus on see, et me loodame sellele, et need koolid ja lasteaiad, kes on juba varem seadmed ka juba tööd teinud, on neid rakendanud ja nüüd nad saavad uued seadmed ja siis me tahaksime, et nad tõepoolest jagaksid teistega oma kõige paremaid praktikaid. Ehk siis nad teeksid siis väikse projektiplaani või õppevideo koos tunnikavaga, kus on siis lõimitud vähemalt kaks erinevat õppeainet, lasteaia puhul siis võib-olla erinevad tegevused, mis on siis oma vahel lõimitud. Ja kindlasti nende puhul me loodame ka, et nad võtavad osa õpilasüritusest ja et nemad jagaksid oma seda parimat praktikat ka CodeWeeki programmeerimisnädala raames ja teeksid ühe töötoa, kuhu nad siis ootaksid teisi koolide, lasteaedade ja õpilasi ka, kes saaksid siis proovida midagi uut ja põnevat teha. Nii ja siis seda juhendit me ootame siis detsembri lõpuks või 20. detsembriks, et siis saaks seda teistega ka jagada. Et just selle mõttega, et koguda võimalikult rohkem selliseid häid mõtteid, häid praktikaid, mis teil juba on ja neid siis oma vahel jagada. Nii ja siis, kuidas me siis hindame neid taotlusi? Et hästi oluline on see, et missugune eesmärk teil on. Ehk siis, kui te taotlust esitate, siis tuleb põhjendada ära, miks te just selliseid seadmeid tahate, kes neid kasutama hakkavad, kui suure mõjuga see on, ehk siis kui palju õpilasi seda kasutama hakkavad, et millist kasu see siis tõesti õppetegevusele toob. Ja tegevuskavas tuleks siis tõesti kirja panna võimalikult täpselt, et missugustes tegevusteks, missugustes tundides, missugustes õppetegevustes, kuidas te siis hakkate neid vahendeid kasutama. Kas lõimitult mingitesse õppeainetesse eraldi tunnina, no, näiteks informaatika või robootika või mingisuguse muu tunnina või siis valikkursusena või siis huviringina. Et me ise loodame seda, et võimalikult palju on neid, kes kasutavad seadmeid enne kõike õppetöös, aga lisaks sellele ka huvitegevuses. Ehk siis, et kindlasti on vaja kõikidel õpilastel saada esimene kogemus kätte, aga lisaks sellele on kindlasti selliseid väga huvitatud õpilasi, kes tahaksid rohkem, kes tahaksid edasi minna sellest, mis tunnis on tehtud. Et väga tore oleks, kui siis oleks ka selline huviringi võimalus nendel lastel. Nii et ja selle koha pealt oleks tore, kui te teeksite võib-olla ka oma vahel koostööd, et ma ei tea, lasteaed ja kool näiteks jagavad oma vahel seadmed, et teevad koos mingisuguseid asju. Või siis näiteks, ma ei tea, naaberkooliga teete koostööd. Nii et kõik sellised igasugused koostööprojektid on ka väga kasuks sellele, et kui te oma seda plaani paika panete, et siis me näeme tõesti, et te mõtlete nagu väga mitme nurga pealt läbi selle, kuidas neid seadmeid võimalikult hästi rakendada. Ja tegelikult oluline ei ole mitte ainult siis see, et iga hinna eest nüüd seadmeid kuskil rakendada, vaid pigem nagu mõelda, kuidas see ikkagi looks väärtust teie õppetegevuses. Et see aitaks siis neid teiste õppeainete eesmärke ka täita. Et kui mina õpetajana mõtlen selle peale, miks mina neid robootika vahendeid või miks ma programmeerimist oma õpilastele õpetasin, siis see on äärmiselt hea probleemide lahendamisoskuse arendamise koht ja väga hea koostöö arendamise koht. Ning samamoodi selle kaudu sai mitmeid muid asju ka nähtavaks teha. No näiteks kas või kui ma mõtlen praegu meiki peale, millega saab näiteks vooluringi teha. Et kindlasti teil on väga palju loovaid ja häid ideid, aga lihtsalt sinna tegevuskavasse tuleks nad siis kirja panna. Et kui tegevuskava on põhjalik ja läbimõeldud, siis see on juba väga suur samm sellele, et te saate omale positiivse vastuse sellele taotlusele. Et kui see on selline napp, väga üldsõnaline ja sealt välja ei tule, mille jaoks, kellega, kui suure väärtusega teil see kasutamine hakkab olema, siis paraku te saate selle võrra ka vähem punkte ja siis võib juhtuda, et teie taotlust ei rahuldata. Nii et selles suhtes soovitan väga hästi need asjad läbi mõelda. Siis kui nüüd läks hästi, kõik on läbi mõeldud, kõik on kenasti kirja pandud, taotlus on esitatud, meie hindame need ära, siis 10 päeva jooksul, pärast siis seda 23. aprilli, 10 tööpäeva jooksul peaksid siis need tulemused tulema. Me teeme omalt poolt kõik selleks, et me jõuaksime
juba mai alguses ikkagi tulemused välja panna. Ja siis tehakse leping ja meie osa siis, selle HITSA osa kantakse siis teie arveldusarvele. Ja siis te saate juba siis ise need seadmed tarnijalt välja osta. Ja meile tuleb siis esitada ka koopiad kuludokumentidest ja siis seadmete tarnetähtaeg. Ja 10. juuniks siis loodame, et on seadmed välja ostetud ja kuluaruanne ka esitatud. Et siis on sellega korras ja siis saate juba hakata siis kasutama, rakendama. Et kui te nüüd neid selleks, et taotlust esitada, on teil vaja ka hinnapakkumised võtta ettevõtetelt. Et siis noh, juba meie need ettevõtted, kes tegelevad robootikavahendite müügiga ja droonide ja sellega, nad on ilmselt juba väga valmis ja ootavad juba neid ja teevad rõõmuga neid hinnapakkumisi. Aga et noh, ise selles mõttes võib-olla siin on nüüd nõustajate või teiste see teie piirkonna lasteaedade koolide kogemus hea, et võib-olla nad oskavad teile nõu anda, kuhu poole siis pöörduda ka. Panin siia veel eraldi välja korra siis need, jah, et tõesti taotlus, millel on hästi korrektsed andmed, et need kindlasti üle vaadata, siis tegevuskava läbi mõelda. Inspiratsiooni saab koguda erinevatest meie allikatest, näiteks Progetiigri kogumikus. Tasub uurida teistel koolidel lasteaialt, kes teie piirkonnas on ja siis väga head abimehed kindlasti on siin ka teie oma piirkonna nõustajad, kui jääte hätta. Siis kui te olete ära esitanud, saate vastuse, siis eraldatakse raha. Saate seadmed ära osta, tuleb esitada kuluaruanne ja siis kasutama hakata. Ja siis esmataotlejatele siis on tugikoolitusena ja siis teistelt meile loodame omakorda, et nad jagavad seda head praktikat, mis nad parasjagu seal oma koolis loovad. Ja siis lõpuks kasutamisaruanne ka. Et see on siis selline ülevaatlik järjekord, kuidas need tegevused siis on. Nii, ja ma siis nüüd veelkord panin siia eraldi selle plaani, et see on tõesti oluline läbi mõelda, et mida teil on vaja, missugused seadmeid. See nagu tuleneb hästi palju ka sellest, et missugused õpetajad, missuguste klassidega kasutama hakkavad. Et mõelda ka, et kui te tahate esimeses kooliastmes kasutada, et missugused seadmed sinna sobivad hästi. Selles suhtes on Progetiigri kogumik väga hea koht, sest seal saab vanusastme järgi väga ilusti võtta välja need. Ja kohe ma näitan teile ühte asja veel, mis me tegime selleks, et teid aidata. Nii, me tegime sellise teekaardi, et HITSA kodulehel hitsa.ee/teekaart, sinna alla me panime erinevate vanuseastmete kaupa, siis just nimelt, et missugused vahendid selles vanuses võiksid sobida, missugused materjale on selle näiteks nende samade vahendite kohta juba loodud, mida saaks kasutama hakata, et kui õpetaja pole enne tehnoloogiliste vahenditega õppetunnis tegelenud, siis tõenäoliselt tal võib esialgu olla küll ebakindel tunne ja ta ei tea, mida ja kuidas neid kasutada ja selleks on olemas tõesti teiste õpetajate poolt tehtud materjalid, tunnikavad, õpilood, mida saab siis kasutada ja kõik me oleme nad siis koondanud sinna teekaardi alla. Samamoodi on seal ka koolitused, mida on võimalik siis näiteks tellida oma kooli või lasteaeda või siis millel osaleda siis koos teiste õpetajatega üle Eesti. Ja siis ma panin siia välja teile ka praegu Progetiigri piirkondlikud nõustajad üle Eesti, ehk siis, et Progetiigri leheküljel on nad siis nüüd võrgustiku all kenasti olemas ja seal on siis nende nimed ja nende meiliaadressid ja see on siis see viis, kuidas te saate nendega ühendust ja kui siis on juba vaja nendega rohkem seal midagi arutada, siis nad tõenäoliselt juba võtavad teiega ise ühendust ja saavad teid aidata. Ma tean, et päris mitmed on siia veebiseminarile täna jõudnud ka tänu sellele, et teie piirkonna nõustajad juba püüdsid aktiivselt kaasa kutsuda ja öelda, et see on koht, kus tasub käia, kui veel on natukene kahtlusi. Siis ma panin siia teile paar veel sellist abikohta just, et oleks silma ees ka. Et nagu ma juba ütlesin, siis õppematerjalidest näiteks Progetiigri kogumik, kuhu on kogutud erinevad vahendid, rakendused, keskkonnad ja nendega seotud materjalid. Et see on koht, kus saab ka just nõu, kui te teate näiteks, et te tahate esimesele või teisele kooliastmele, et missugused vahendid, missugused keskkonnad need on, mida te saaksite kasutama hakata. Ja seal iga vahendi all on siis tunnikavasid, õpilugusid, videojuhendeid. Neid me ootame muidugi täiendama ka, et kui kellelgi on häid mõtteid, mida sinna lisada, siis alati tasub meile saata, sest mina arvan, et kui jagad asju, siis need kindlasti väiksemaks ei kahane, vaid muutub see väärtus aina suuremaks.
ja siis teine koht , mida ma väga julgustan teid vaatama ja uurima ja mis kindlasti annab ka teie tegevuskavasse sisendit , eriti kui te olete esmakordsed taotlejad , siis esimesele ja teisele kooliastmele on tehtud digiõpikud ja digiõpikutes on siis kolm teemat mõlemas vanusastmes . Iga teema kohta on 35 tunni jagu materjale ja seal on siis esimeses kooliastmes digikunst , kood ja digitaalne ohutus ja teisele kooliastmele digimeedia programmeerimine ja digihügieen . Ja nende teemadega on nii , et te võite neid kas eraldi tunnina oma koolis hakata õpetama või te võite neid lõimida erinevate ainetega , sest et noh , näiteks esimese kooliastme ja ka teise kooliastme teemadel hästi palju ongi juba lõimitud erinevate teiste õppeainetega neid tegevusi . Või siis te võtate sealt mingi osa näiteks digikunstist , mingi osa koodist ja mingi osa ohutusest ja teete siis omakorda sellest oma sellise õppeaine , nii et võimalusi on , aga see on kindlasti üks koht , kus te saate mõtteid selleks , mida näiteks oma tegevuskavasse panna , kui te praegu veel ise päris täpselt ei tea . nii , need on siis need kohad , kus siis abi saab . aga igal juhul jah , et mulle praegu tundub , et kõige esimene asi ongi see , et teil oleks vaja , kui te veel päris täpselt ei tea , missuguseid seadmeid te tahate , aga tahtmine alustada on , siis natukene uurida , vaadata neid materjale , koguda natukene võib-olla ka siis infot nendelt koolidelt ja lasteaedadelt , kolleegidelt , kes juba on kasutama hakanud üht või teist asja , et mida nad teevad , kuidas nad teevad , see on ka kindlasti väga hea sisend . et selle seadmete taotlusvooru mõte on ikkagi see , et need seadmed võetakse kohe aktiivselt kasutusele , mida soetatakse , ehk siis kui te juba teate , mida ja kuidas , siis on seda ka lihtne teha . nii et see on siis see , millele kindlasti mõelda . nii , mul nüüd see esitluse osa sai läbi , nüüd ma hea meelega vastan veel küsimustele , mis meil siin on . nii , ma saan , näen , et kui ühe asutuse kaks maja asuvad . nii , kas selle , no vot nüüd ei selgu siit , ma tean , et meil on praegu on küsitud mitmel puhul , kuna haldusreformi käigus on siin liidetud koole ja lasteaedasid või lasteaedasid omavahel või koole omavahel ja üks asutus on näiteks saanud ja teine pole saanud , siis meie jaoks ta läheb ikkagi , me oleme siin nüüd nõu pidanud juristidega ja meie jaoks ta on ikkagi esmakordne taotleja , sellepärast et see teine partner või ei ole saanud , nii et siis ta on ikkagi esmakordne , et tänu sellele haldusreformile on siin neid muutusi omajagu . aga kas Maril ja Jaanal on ühe asutuse kaks maja ja ? Tõenäoliselt see on ikkagi natuke sarnane olukord , ma arvan . aga kas te selles mõttes , kui teil on ühe asutuse mitu maja üksteisest kaugel , siis mulle tundub , et te võite ühe taotlusena ju ka esitada või te arvate , et summa on nii suur , et te tahate kahte seda summat . sellepärast et noh , praegu ma olen pigem nagu näinud seda , et see maksimumsummani ei minda , et selline summa jääb tavaliselt sinna allapoole , et kui teil on ka kaks maja , siis te saate ju neid omavahel jagada . et selle koha pealt võib-olla see ei ole nagu väga keeruline . nii , mis meil siin veel on ? no pigem ma ütleks , et see 3D pliiats on ka võib-olla selle taotluse jaoks natuke liiga selline väike asi , ma küll ei , ma ei saa küll öelda , et päris ei , et ta justkui läheb sinna 3D modelleerimise alla küll , aga pigem ma soovitaks mõelda natukene suurematele asjadele , sellepärast et selleks , et seda nüüd tõhusalt kasutada , siis oleks teil neid päris palju vaja ja ma arvan , et see ei ole võib-olla kõige parem mõte . Patroonidega maksimaalse kasutuse kohta , vot seda nüüd ei saa küll öelda , et nad peavad kogu aeg õhus olema , vaid pigem ma ütleks seda , et see peab olema läbi mõeldud , et missuguste teemadega te neid seote , missugusesse õppeainesse te need droonid plaanite lõimida . et see , et nad kogu aeg lendavad , see ilmselt on nagu liig , aga pigem on nagu see , et mida see droon aitab nähtavaks teha . ma arvan , et me oleme jõudnud praegusel hetkel juba selleni , et need seadmed ei ole lihtsalt enam või seadme kasutamine ei ole eesmärk omaette , vaid pigem nad aitavad ikkagi õppe eesmärke täita , et äkitse selle droonide puhul mõelda ka nii , et kui ma saan neid õppeaine nähtavaks tegemise mingi teema puhul midagi palju paremini õpetada , siis see droon on õigustatud , mitte lihtsalt sellepärast , et temaga lennata . nii ,
Vaatame, kas meil on siin veel. Kaks maja. No igastahes, kui on nagu üks asutus ja on varem saanud, siis ikkagi mulle tundub, et te peaksite ühe sellena taotlusena ka tegema. Ma praegu siin loen vaikselt küsimusi. Nii. Kuusab erinevine. Kas need, Eerika, kas need kool ja lasteaed on siis nagu ühe nime all? Vaat see, jah, see, et meil on need juriidiliselt on ta meie jaoks ikkagi nagu üks asutus. Nii et paraku siis pigem nagu mõelda seda pidi, et äkki see ristkasutust omavahel ja seda, et see siis noh, võibolla kahe asutuse peale kokku mõtletegi niimoodi, et need seadmed sobiksid siis noh, kas siis mingis osas ühele, mingis osas teisele või mõlemile poolele, et te saate neid omavahel kasutada. Sügisest ilmselt lähes. Te praegu taotate, siis ta ikkagi meie jaoks juriidiliselt läheb kokku kahjuks. Parakud on nii. Et siis on lihtsalt see, et järgmisel aastal, kui on eraldi, siis saab lihtsalt see teine pool siis taotleda eraldi järelikult. Et selle haldusreformi käigus on meil jah siin natukene seda segadust tulnud, et me ise ka siin peame üle küsima vahepeal mingisuguseid asju, et kindel olla, et kuidas see nüüd täpselt on. Nii, kas on veel küsimusi? Enne oli küsimus nende virtuaal- ja liitreaalsuse kohta, et miks me sellel aastal neid ei toeta? Mulle veel, ma veel natuke, mul on see tunne, et see sisu ei ole veel nii hea, et praegusel hetkel ootaks natuke veel, et see sisu läheks paremaks koolide jaoks, sest et praegu nad on natukene veel sellised lapsekingades need virtuaalreaalsuse asjad. Kool võib taotleda mitut erinevat asja, siin tuli küsimus, et kas võib erinevat. Jah, võite küll erinevat, et summa on see, mis piiri paneb ja teine asja on see, et ikkagi see peab teie tegevuskavas sobima, et sellega, mis te teete. Igasugune koostöö, et siin ma näen, et Maria ja Anna kirjutavad ka, et neil on võimalus teha teise kooliga koostööd. Igal juhul, et kui teil on, noh, loomulikult on see, et te neid roboteid ei hakka vedama pidevalt 16 kilometri kaugusele, noh, see on ka see, et mingi aja on ühes kohas, mingi aja teises kohas, niimoodi loomulikult annab teha. Et kui nüüd hästi planeerida, siis tegelikult see, et teil ei peaks olema seadmed hirmus palju, vaid pigem ongi see, et kuidas neid kasutada. Et kui mõelda selle peale, et lasteaed kasutab näiteks, ma ei tea, esimesel pool aastal ja kool teisel pool aastal, siis annab ka niid pidi teha. Aga teistpidi, kui teil on kõrval seal teine kool, kellega ristkasutust teha, kellel on võibolla hoopis teised vahendid, siis see on ainult positiivne. Et mida rohkem need seadmed ikkagi kasutust leiavad, seda parem. Samas on muidugi teatud komplekte, mida on keeruline niimoodi jooksvalt jagada. Et kui ma mõtlen näiteks Lego robootika peale, siis neid niimoodi läbivalt pidevalt ei saa ristkasutuses hoida. Aga siis on jah pigem nagu võibolla mõelda ajaliselt läbi see asi. Nii, kas on veel selliseid küsimusi, millele tahaks vastust saada? Et kui teil tekib veel olulisi küsimusi ja takerdate kuidagi, siis on jah, et kas on need nõustajad, kes on teie oma piirkonnas, kes on valmis nõu andma või siis kirjutate meile, kui on päris selline suur ja tõsine mure, millega ei oska ise midagi peale hakata, siis tasub igal juhul üle küsida. Helid ja programmeerimine, selle kohta ma ei oska isegi praegu kohe vastata. Ardo, kas te saaksite selle kohta saata meile mingisugust täpsemat infot, et uuriksime, et kui see nüüd on ikkagi programmeerimisega lähedalt seotud ja selline, mis võiks seda pidi väga kasulik olla, siis mulle tundub, et see võiks sobida, aga ma praegu ei oskagi kohe peast niimoodi öelda, kas see on see. Nii, igal juhul, kui teil on veel küsimusi, siis saatke need küsimused. Ma praegu vaatan, et siit vist praegu hetkel võime veel hetke siin omal asja lahti, aga siit praegu veel ma näen, et inimesed trükivad. Äkki veel siit tuleb mõni küsimus. Igal juhul, kui teil on mingisugune kahtlus, et kas teha või mitte teha, siis igal juhul tasub teha,
ja ma ütlen veelkord , et panustage aega sellesse , et te mõtlete selle asja läbi , et te panete selle ka kenasti kirja , sellepärast et sellest ei piisa , kui omal on peas väga hea visioon , aga kui see sealt tegevuskavast ei paista välja , siis paraku võite te lihtsalt ilma jääda , muud ei olegi . nii et selles mõttes tugev tegevusplaan on ennekõike aluseks . nii . ja konkursi veebis ma soovitan ka võib-olla see , kuna seal saab salvestada ja jätkata seda asja , siis võib-olla selleks esmaseks arusaamiseks , et kuidas seal üldse toimetada , siis võib seda mitte jätta ka päris selleks esitamise ajaks , vaid võib-olla juba enne proovida korra juba avada ära ja siis saab seda oma taotlust seal edasi teha . ja oluline pärast siis salvestada ja esitada lõpuks siis ära ka , et ta ei jääks mustandi sellena . et kindlasti , kui me näeme seal väga palju mustandeid lõpupoole , et siis me tõenäoliselt ka võtame ise juba ühendust , Kristina . et anname märku , kui inimestel on mustandi seisus väga palju , et sest vahel võib jah , tõesti juhtuda , et lihtsalt endale tundus , et esitasite ära , aga tegelikult see ei õnnestunud , et meie käest on küsitud küll . nii , ma saan aru , et aruannetega on siin ka mingisugune mure . kui ei ole aruannet , mis pidi mitu aastat tagasi esitatud . kui aruande koha pealt , ma ei tea , kui te oma koolist ei leia ja konkursi veebist ei saa aru , siis tegelikult tasub meie käest küsida , sest et kui on aruanne esitatud , siis meil on ta igal juhul seal kaustas olemas . peaks olema vähemalt , sest ma tean , et on üksikutel juhtudel on varasematel aastatel olnud seal mingisuguseid probleeme ja siis on ka saadetud meili teel ja siis on salvestatud . nii et selles mõttes tasub siis üle küsida , kui selle koha pealt on kahtlus . et meil on küll nende eelnevate aastate aruanded ja asjad ka kõik salvestatud , nii et siis saab sealt järele vaadata selle ka . kindlasti ei jää kool igavesti patuoinaks , ma saan aru , siin on mingisugune eraldi probleem . Kersti võib meile kirjutada sellest eraldi , mis mure sellega on . ja siis me juba vaatame ise . et loomulikult ei saa nagu igavesti nuhelda selle eest , et aastaid tagasi on keegi midagi jätnud tegemata ja nüüd on uued inimesed ja nad tahaksid hoopis asjadega teistmoodi edasi minna , ei saa , et seda kindlasti ei ole . et siis tasub ikkagi meile kirjutada , siis räägime juba eraldi sellest asjast . nii , ootame hetk veel . et kui neid küsimusi rohkem praegu ei tule või noh , kohe praegu hetkel ei tule , aga pärast tuleb , siis andke märku , et praegu siis ma ütleks nii , et igal juhul edu teile ja jõudu selleks , et koguda inspiratsiooni ja mõtteid , panna üks hea plaan kokku ja sellest plaanist lähtuvalt siis valida need sobivad seadmed , küsida hinnapakkumised ja siis saata kogu see hea asi meile teele . et meie tahame väga teile kõigile anda , olgem ausad , väga eriti tahaks neile anda , kes pole veel siiamaani üldse saanud , aga kindlasti tahame ka teistele anda seadmeid selleks , et nad saaksid selle IT-õppe ikka järgmisele tasandile viia oma koolides . nii et palju jõudu teile selleks ja me tõepoolest igatepidi püüame teid aidata ja toetada sellega ja loodame , et teil läheb kõigil selle koha pealt väga hästi . ilus . nii , ma saan aru , Kristina veel vastab siin . igal juhul minu poolt suur aitäh teile , et te nüüd leidsite selle aja ja kuulasite , loodan , et sellest oli teile ka abi ja edu siis selle seadmete taotlusvoorus . ja siis omale koolis selle IT sisseviimisel ja süstematiseerimisel . nii , aitäh . ilusat päeva jätku kõigile